paso. Ya denguno escribe negro sobre blanco. O cuaderno se crema baixo o sol d'a tierra on vivo. Tan luent como os míos trangos puedan levar-me, dica que os míos suenios mueran de fambre. Tu no yes dengún ta decir-me no. Tu no yes qui ta decir-me prou. Tu no yes dengún ta decir-me no. Tu no yes qui ta trancar a voz. Continuaré y no reblaré, tan que os míos pietz, os míos pietz quieran. Con tudo amar, cocinando chuntos, daman dica que ya muera. Empenta-me a descifrar o codigo d'a tuya alma. Empenta-me a aprender a historia d'a tuya vida. Empenta-me a no ixublidar o porqué d'as parolas, amostra-me a descifrar a luz d'as parolas. Continuaré y no reblaré, tan que os míos pietz, os míos pietz quieran. Con tudo amar, cocinando chuntos, daman dica que ya muera. Continuaré y no reblaré, tan que os míos pietz, os míos pietz quieran. Con tudo amar, cocinando chuntos, daman dica que ya muera. Buena nueit! Yo soi Lucía. Y yo soi Pablo. Me fa goyo l'aragonés perque ye bien poliu y bien bonico. Y a tu, Pablo, por qué te fa goyo l'aragonés? Porque ye la nuestra lengua. Y agora nusatros queremos felicitar a Nogará por os suyos 25 anyos amostrando y vivendo l'aragonés. Felicidades, Nogará! Que en faigaz muitos más! L'aragonés ye bien vivo! Muitas felicidades. Porque ye o nuestro patrimonio. Que continuez asinas. Enchar tot l'aragonés. Porque ye a nuestra identidat. Teratz 25 anyos. Que plantez fuerte. Perque ye a nuestra cultura. Charramos y no reblamos. Por l'aragonés en la carrera. Porque ye a nuestra historia. L'aragonés siempre entabant. Dengún trango ta zaga. Porque ye a nuestra luenga. L'aragonés oficial. Y que en faigaz muitos más. Felicidades!